Amano ya okubaya. Ule ifyakine. Wando wa simple nani simple chane. Wando waike. Fuma. Ule ya. Ufume papa. Ufume. Fuma. Shire kufua hapo pano pangande. But ninganda yenu ingi. Ninganda yenu kwisa. Inu inganda yenu ndi murume wakwe. Ninganda yesu nanko. Ne mtu wanganda ni nebo. Ne mtu wanganda ni nebo na fumya lu. Shire kufua hapo pano pangande. Bata batsunga fe paronish. Bata tsunga bonse. Pano niyo wa upiro mkashi wandi nangu ni nebo. Nani yupo mwana wenu usaleni ko. Iwe fuma. Nani yupo mwana wenu usaleni ko. Iwe uri upiro mwana wandi. Niyo wa mfiero mwana wandi. Niyo wa mfiere. Mba mwa wafiere. Bati wabuli chipobai. Tawishi pati ulio nalipengere pakwe bati tupane na uli. Ero wiso wambo kupanga maruzu. Waisa niwe squatter iwe. Tapari ponefe ningaso ntati ulipangire popa no panga ndefu ya kuikarika pa no panga. Uri wama problem every time. Shire kufua hapo. Narabira shire kufua hapo. Ufume mu life yesu iwe. Iwe niwe squatter. Not ni kule panga no squatter pa no panga. So batata. Got a question. Inganda abanani. Pano panganda pari banani. Why you repusha ma question naye? Why chibane kuchiba na kutampya pano panganda? Mkwaya. Na kutampya pano panganda. Okay, amukashwa. Pano panganda pari banani. Yamukashwa ndi okay. So na mwatata ni fuba squatter mwena ini. Uri chipoba iwe. Kuntu naba squatter ini. Kuntu naba squatter. Nabonekanga squatter nebo. Ine boneka squatter nebo. Iwe. Abantu babirikani baopana. Barapanga omubiri unga. Tulipangira omubiri unga. Never tulipanga omubiri umona akereshi. No mwana wandi. Okay, nakanya. Umwana wandi shire fo hapo. Nakanye fifi upona African. Na neba mayo shire fo hapo. Ni wangu fisho kuli ba mayo benka bo ngone. Mwa faire umwana wenu pakwate mupe. Mwadinde telepano imonangu na ile. Okay, ichi kutumine. Kache bati taunzangire ponebo. Shiripo. Wa fofo ndeko. Na labirati icha kutuma. Uche bati nshiripo. Fuma papa. Ao bazuru mwali bipo mtima. Nebo. Bati bose bamisunga kofe mwanzi malongwa nitule nkumwanzero mwana lala kumwanzi. Na titude mulale ko tumadezo tunono kumwanzi kaidi ba mitamfya tamkwito kwa kulala. Mkwali. We. Bushe tamusa kapona abantu. Una mbatamfya lekeni. Na tamfya wisa Sabina. Bose bamisunga kofe tule. Tamusa kapona abantu na chile seka kofe. Sabina. Mbatamfya nonsati Sabina. Manje nakule fikira kuisakani na isakani alirara ko. Tamusa kapona abantu. Apane fya kuseka. Na chile seka kofe kuntu na tamfya rongwa nini? Sabina nomba nakule fikira kuisakani wasindo. Lo. Na chile seka shako kofe rongwa. Tete ngutamfya pano. Sabina. Weneni. Sabina. Longwa, lo. So, mwikana fe mwinga pano. Mchikana feleka, tamwanshi balonso. See that? So, para la konspirpe. Kala mtakenka wangu. Fia bufi. Ba Sabina. Sabi. Imonishi. Sabino yo asenda. Ala kolomoyo. Sabi. Songa like konspirpe. Bonga like. Takuri. Uyo takule ikala papa. Mulisha tarasundoyo. Na tutroteta bantamfi. Longwani teti ngutamfi. Longwani. Akashisha katina mchuna fanuma. Lo. Bona. Ompongo shwandi. Sabina okay nshaka wekeshepo kupatiro muntu. Sabina, uyo kana nyobu sushini gasi, tamu kulera alamu. Basa fumenya po. Longwa okay satura bile panse teti. Mfumenya po. Teti nkutamfie pole mpongo shwandi. Bakole nani mbalukira neti yakufuala. Jakufuala na fibomba batata teti mfume. Okay umfwe urengere fyo mtu apatulandi. Teti mfume ni mfula. Sabina muline kufulomo. Nambatancha balekenya bamwe nambatancha. Sitako masaji. Sabina. Fumenyum. Trepu sana fumenyum. Nde itaba ntatu mulipango buchendomo. Inde kulolera ule bona kwati nani unga kutina iwe. Sabina ule ingisha bala numeiwe. Okay ninsa mbushisha kuingisha bala numeiwe. Mulapira kwa mulasonkera kwa nganda. Imwe mdamberesha. Nasonkera kwa nganda. Aini mwira mbereshoko. Sabina ninebo waitira menshi. Sabina fyakine wanjitira menshi nebo.
Ni mitira. Namkatesa imwe sina mitira ne misu. Shakwata manwini. Nero shire nunka kwate esho. Sabina nga wanjitira chemba nebo. Taushwatu uyo mwana wando shuyo. Uko. Oh, okay.